Hai Pak Keuchik, nyoe aneuk muda kamoe bak Dimé 16 na bungong teureuk tari tarupa, teungoh nyan kali kalon han meukeun keunong bak mata. Iyue jak ureueng, iyue jak tanyoe keu inong ka beuseudia, teungoh nyan ka lheueh musyawarah manyam 15 meuha geuyue ba. Teuma malam nyoe Pak Keuchik hana meuteumé jeuet ngon han, sabab geutanyoe ka lheueh bicara, meunyoe lagèe nyoe jak, lagèe nyoe leupah that, that keujadeh that karang dua. Meunyoe meunoe kamoe jak meunoe meusapat, masalah keu teumpat lé dawa. Di aneuk agam kamoe ka jipeugah, meunyoe até padé top hana batroe lakèe bak gob, han trok cok keunong buluh didong bijôh bukon geulawa. Ijak u glé dipok dikoh di geudum, lam kayèe ruhueng umpung gang dama, gajah itumpék rimueng itaom, itôb linyueng ijak bak dinda. Ka meukri bak buha. Nyan barô peukong keujak. Lé tamong peue tujuan keujak. Jadi, Pak Keuchik pihak ureueng inong, kamoe peugah maksud dan tujuan teuka kamoe malam nyoe. Ibarat kamoe ba reunong teugapu, meunyoe ba teungku kamoe phon bata. Meunyoe lampôh goh na peugui taglang jeuneurok, batah ngon tanoh gob kamoe pat tanda. Meunyoe takoh bak pisang palét ôn geurutong adat di gampông kamoe atra. Meunyoe lampôh naleueng taglang pucôk u watèe ureueng eu han diba raga. Meunyoe boh panah taboh teulôb bèk lé teulugoe lé ureueng lingka. Meunyoe bak u takareueng peureudèe bèk jép hibèe jeumpa peumuda. Nyang meunan budaya awak droe. Di kamoe blah deh meunan. Meunyoe lampôh naleueng ureueng u, geuh hana poh lé keunan. Meunyoe koh bak pisang nyan ureueng tutong peuleueh, hana cok lé kumpul limo. Ka gob tanda. Jadi nyan cara. Paléng geupeugah lé ureueng tuha, lé ingkrong, lé likot, lé uteuen, lé peulandok. Adat bak Po Teumeurhom, hukôm bak Syiah Kuala. Adat ngon hukôm lagèe zat ngon sifeuet. Adat meukoh rubong, hukôm meukoh puri. Adat hanjeuet baroe takong, hukôm hanjeuet baroe taki. Nyoe Pak Keuchik tulông peugah han treuk. Meunyoe teukeudi inong sidroe pakriban patot peugah keunira. Meunyoe teuga meubalek até pakriban tapike tapeugah cara. Insya Allah jadeh meunikah padub teunamah di leumé daba. Toh teupeu salah sidroe di woe Tuhan pakriban tanyan peugah cara. Meunyoe lôn seudeh lôn jaweueb. Meunyoe teuga meubalek até hana lé.